Mîro beje kela her waxê Haware mîro beje kebro bere mîro. Ey hakim min de bekera her waxê Ah lo mîro kebro bere mîro. دم ولای از که ایرانه و حساب کشاب و سر مینو. دب خود هزان دست میرم دای الله نمایت چاره و هو ولا نشوانا مفره خیه. ویله میرم تکی اروای حاکمی منو تکی تب خبر خوکی حالا توه در یگری داغ خوبانا سرها دیار بکه گرانم. خیلو یا بالال برخوا بکه خی. میرا دم کبرامده کنار و خیر آخ هل وارز نار میرو. ویله والله میرو از که ایرانه ویله تو با جبل خانه با کشاب و چم کار میرو. آخ ده خود پزانه ایرو سر سه و سه روزانه ویله باب تلی بگه کلا هر وقت که تسار میرو. آخ بگه منو تکر. Saat xoş. Xudek emrek salih, emrek dirêjtir bidê. و سر ساخی سر سلامتی سر خوشیه اما ام وسا bêjin. Belê bernameya awazên zêrîn dest pê dike. Carek dîtirek jî em hatin me got em li kû de bisekinin me pirsî dengbêjek ku em bêjin aliyê meqama de bi gelek xwedî huner, xwedî agahî me peyda kir. Apê Hecî me got vê hefteyê jî kerem bike tu be mêvanê me, em bibin mêvanê te, em bi hev re bin mêvanê kesên ku me temaşe dikin, tu bi xêr hatî ser sera ser çava hatî. سر چاوه تصابه. Rewşa te baş inşallah. والله باش الحمدلله اداره ev خوایا خستگی کتی دنیا ev کتنه. Ev ê nexweşiyê tu jî diye bela serê dünyayê. قلب ji عملیات بیمه. Derbasî be. Xwedê selametî bide. باش الحمدلله دیسا باشه. Xwedê her tim başiyê bide inşallah. Saxî selametî bide. برا شوادیر بخ دنگ بیجی والله. Belê ما از گلی محز دکرا. Rast e. و ویده جی از زمانی زمان چو مراد گفت دنیا فلانه هبی اما و مدای چو 10 سال من نگفت که. Ev 10 sala te tu jê vê mesele dûr ketî çi? Tu mal de nabêjîn, mal de dema خدا وکیل همان عادت منو مال دایا. Tu dibêjî illa vê ez civata re bêjim. ای خود من لهج باتا گفت که. Gelek baş e. Aslında em bêjin ji xwe zaten ev hunera he hinek bêne va civata de bê gotin. لما دبیا شیف جبات هبه بیجن. Lê belê tabii em bêjin dengek xweş qenaetek xweş tema hebe vê mirov malê jî jê bê par neke mirov malê jî bêje carna. بله. Tu vê helê de jî te vê carê dem dem malê bêje zarok da daha zêde mesela eleqe wayî çêbî ilgiya wa çêbî ew jî زارو که کینو کم کرمانجی ناشتغلن بیجن. Ew işte ew kêmasiyek ya ve mezin e. Divê vê helê de em va kêmasiyê xwe bibînin em karim derbas bikin. Mesela bêjin aliyê dengbêjiyê de ev qas tu xwedî agahî agahiyê kûr herî kêm divê zarok jî nêva malê de hinek ev bişopandiyan. Ev çi çanda he ev çanda he rastiya me ye. Kevneşopiya me ye divê tiştek neyê ji bîr kirin. Yani vê li hinek kêmasiyê me ez dibêjim hene. Divê em hinek bajî dengbêjî dengbêjî tişta ku borî tîne ziman, tişta ku borî tîne berçevat tîne fehmkirinê dengbêjî gelê görevê heye. Aliyê civakî em bêjin eger îro dengbêjî nebiya em bêjin strana destpêkê. Kela hevrexê te bû ne wisa? Belê. Kela hevrexê ya şer bû. Ew şerê ku qewimî heger erê dengbêjek negotîbiya nestraybe îro ew mesele nedihat zanîn. Çi çêbiye, çi qewimiye, kê çi kiriye ê me nezanîbiya. Ji bona wê jî ev tiştek gelek girîng in divê her kes va tişta bizanibe. Wekî dî tu niha çi dikî apo rewşa te? Xwe di te dî hewa kîjan divê? Ne ne em ê stran bibêjin. Em dixwazin hinek tu niha çi karî dikî, tu malî? Wellahî bawer ke ez piştî mala xwe ya gund min terikandî min hiştiye hatim min îş nekiriye. Ne wisa? Lewa min ha hole sebahiya em ê rabî haval hene em ê çi serê cadê ber wê qehwê rîne heta bibe merxe merxe biçîm. Peki em bêjin çend sal çêbû tu vê dî? Çend sal e tu hatî der Edene sekinî? Em hemî hev re hatine 93 ê. Notosiya piştî em bijin ew valekirina gunda û pê de em hingê hatin. Hûn hatin vê derê bicî. Û şingê ve tu li vê derê Em li Edenê ne ey xwe de. Hûn tu derdî ve neçûn? Na walla. Çûyîn hatina te dewam dikî ya gund em bijin hinek wê dê hê rûniştî hene aliyê malbatê. Ya gundî hene hema ê me bi xwe tune mala me. Hûn hemî giş hema bijin nexwe derbasî vê derê bûn. E xwe de hemî em Ma yê çûyî jî hinî pîrpal in. Zêde yê genç mênç. Ji xwe gelemperî hêdî wisa çêdibit. Yanî li aliyê gunda jiyana gunda wexwe jiyanek xweş e. Lê belê ciwan zêde em bijin eleqa wan nakişînê ser xwe. Hinek dîtir kesên temenê wan mezin car dî bêrîkirin hezkirina wan heye ew ji divirin diçin. Mesela hinî gund ev gund nikme xerxûr ewil ava kirin. Niho maye welê hatke yanî heçî mirî hêdî kes malê de nema ew xanî ma welê pê xweyî ha welê ye. Çûna gund. Ve kerem ke bêje em te guhdar bikin. Ez kîş awazê me? Awaz tu çi bixwazî me qebîla me ye. Em ê tu ama kîş awaz xweşa te diçe ji me re bêje. Xweşiya me hemî çi ji yê min in. Hemî ji yê te ne. Eynen wisa ji rast. Ez heyran bêjim. Kerem ke. Heyran Way Ay lê ji kulike te dimire Ay lê heyran ji ro bije wela wezê ji kulikê Ay lê te dimire Axay Heyran Way Ay lê dostekê vî dewrî vî zemanî bi dev dostên zikê xwe kafirê Way lê heçî dostekê wî keyf û kara dilê wî hebe Xwedê wê ji milk û emlakê wî çêtir e hejaro yo Way heyranê mijaro Xeyb. Aile tenine Aile xweşterine Ayrê bije pana şewata me wê kerbe şogirîne. Ayrê xwedekî dehîne singo bira eşmerane têgnedin hejaro yo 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 vay. Oy lê wala zozane wexto vê tahirê dîne xey. Heyran jara beja tenine ve aile tenine sindiya Aile pana rajdike ji rajkuna sepêdike berfika va keviya vay Aile xwazê min ê bizaniya kanê simbêlê heyranê min sortirê Aile nawle Way li qurmizê ser destê keçikê va dihiya Oy oy hey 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 de bila heyranê min sax bê Oy li dostika wî vê Oy Heyran. Ayrê bêje çiyayê cudî ê misilsile Wala deştika Silûpya ya haylê deştika Silûpya vê sibê pêşber û miqabila Ayrê dimê Xwedê ya hînê hînê Wala derde eşq û evîniya xelikê dilya alemê bi dem û lêva bî Xwedê yê min û heyranê min heyjar o yo Oy lê bi eşqa dile Oy hey hey la te wê keşkûkê û bîşewengê Oy lê te wê kezî ketine aftewengê Xwedê min ê diviya wez ê biçim tewaba xala gerdenê wê vedxelê Oy lê ji nav tengê Xey Xey Ev kêmasiya herê baş e. Baş e gelek baş e. Heyran Jaro Yekemîn kê gotiye? Yê ewilê ku ev stran gotî kê ye? Wellahî te dî Gor hani tu berê vegot çêtir te dîtiye vegot tu baştir Yani nizanî. heyranê me niho mesela miletê me yê Şirnex dibêje Ramoran heye wê dê gundikî dibêje heyran ji wê dê ye. Ew e dibêjin. Heyran jî û dostka wî jî yani dibêje ji wê dê ne. Û ema Evdilezîzê Mîrî çaxê digot Meş wî seh kiriye, meş kes di seh. Na gelek kesî tişta min jî hinek pirsî, piranî ji Evdilezîz hatiye bîstin. Evdilezîzê me bandên wî te dê hebî, band. Me ew bi xwe nedige, me bandê wî anîne me dîne mişkî. Erê. Yanî ev hinek ji bona çi ez dibêjim, heyran jar û Gelek dengbêj dibêjin. Gelek dengbêj distirin. Her kesî vey miqame xwe. Li miqam tê guhertin. Her kes miqamek cuda dibêje lê belê nava va miqama de gelek kes hene carna tam miqamê wê jî nayê. Hinek gotinê wê diguherin, şêweyê wê diguherin. Yê rast dibêjin hinek dîtir heger mirov bixwaze rastiya vê heyranjaro bigire divê mirov Evdilezîzê Mîrik guhdar bike. Xwedê Xwedê ev Cemalê Mihê hevî rehmetî ew jî ew jî digota ku heyran jinik me ye ku Ramoran gundî heye li dil ku ji wê dê ye ez dibêjim heyran heyran min got welleh Dibe ku ji wê dê jî hatibe. Dibe. Belê. Apo wekî tirk niha emrê te çend e tu çi Wela emrê min 75 heye. 75 heye. Di emrek salihtir xweştir bidê te. Em bibêjin demên te yê borî de li gor roja îro hinek tiştê ku dilê te de mayîn, nîvco mayîn, hezkirina te, bêrîkirina te ya ji bo hin tişta hebe. Te nikarim hezkirina xwe ji te re bêjim. Yanî hezkirin, hezkirina ez diqal dikim. Yanî her hezkirin te ne wek hev du. Yanî hezkirina em bêjin mesela tu ji 93 û pê de tu derketî tu hatî vê derê. Ewla ez hingî hatim. Yanî hinek dema ku mirov tê terî dema ji deregê mirov neçar bimîne mirov bi nexwesteka xwe hanî bi zorê mirov tê erê dema mirov ne serxweşî yek bê dilê mirov te tiştek her tim tiştek nîvco dibîne. Xwedê dilê me de te dê muteerdiş te dê bêje behsa bêje hesreta bilbil kevir kevir û Xwedê ya me jî tehte lê belê hesreta me dîsa şûyê tehtê re heye. Em ji bona wê min ji xwe ez wî alî de bînim ziman. Yanî ev hinek mesela bêje ser te bandorek çawa dike yanî dema tu Li vê derê tam ev e demek dirêj e tu vê dê dirûnên ema aliyek te, hêstên te, dilê te her tim wan rojan tênê bîra te. Hêja min xewnek ya Edenê nediye. Ne wisa? Çiqa xewna min dîtî min ya memleke dîte, min ya gund dîtike ya Edenê wellahî el bêje min nediye. İşte aynı wisa. Tiştê gelek xweş te got. Gelemperê gelek kesên mîna we em bêjin demê xwe de bi neçar mecbûrî mayîn derbasî mesela bajarên vî awayî bîn bi hemî jî heman gotinê dibêjin. Yanî bêjin xeyalên me dema em xewnek jî dibînin xewnên xwe de em rojên ku me paş xwe ve hêliştî em dibînin. Yanî bêrîkirina wan hinek heye. Bica ji bona wê dema pirsa min kirî min destpêkê xwest ez wê pirsê ji te bikim. Wekî dî te got Berê işte radyo hebîn, mala dengbêja vê derê bare hebû, hûn diçûn wê derê. Ew ê demê hingî me dikorî em bêjî jî men hûn hebin jî yanî niza mecbûre awa sînema mecbûrî Bernameyek vî awayî tê re cem hevdû. Peki em bibêjin dema ku ew mala dengbêja heyî hûn çûn li hevdû civiyan. Hûn her nik ji hev re dibîn alîkar yanî meselen bêjin hinek kesê kêm dizanî te temam dikir, wî temam dikir yanî tarzek viya wê hebî? Me hev naşkênan da. Yê kêm jî bikira me lê nagota te kêm kir ya filan kir welê diboriya me. Dema vê mirov ji hev re bibe alîkar yanî ev alîkarî ye. Dema yê wekî ser derekê de kêmasî derket. Ema ne ser qemerê me digota hev. Eh ez ji xwe ji wê dibêjim. Belê ne ser qemerê me digota hev te mesela hinê Di xwişkê me hebî heja dihatan mica hin tam nizaniyan. Gelî cara gotiwan got hûlê ye hûl hûlê heta Yani tişta normalde peyvira te mamostetî ye divê tu rê bidî nîşandan. Tu ji hemiya çêtir zanî tu xwedî tercûbe yî divê tu hinek wê rê bidî nîşandan. Em dewam bikin. Kerem ke mîkrofon cayê dest te de ye. Ez ê sînemê bêjim. Kerem ke. Sînem heme heme wê heşkoya yêra me be. Ya awayê wê miqamê wê ya heşkoya min xwe ya dûra buxtaya miheqeq. Belê. Çimkî dengê sînemê yê me Ulenza ne li me were xweş e ne yê her kes. Belê mamoste. Neway sîne Ay sinem dağlara da turabe ve çideme Ay sorgunul bağa kemili Pana xadami bahare Ay le xudekine be dünya min o sinema min ekin oyden ali Wey lê dîtina min û sînema min ev car e. Ay sînem delal e sînem de te rabe ay lê te derde heye be hey lê lê wey lê derman nemaye hey. Deway sine Aile vaze heşar vakte sale hizane felkiren me bihare Aile delala dile min evaze heşar vakte sale hizane felkiren me bihare Aile sargul el bağa kemli Pana xweda min guhare Aile xwedekîne bediliya min û sînema min ekin wey delalê Wey lê dîtina min û sînema min ev car e. Wey sînem delal e sînem derab e. Hey lê te derde heye be hey lê hey lê Wey lê derman cem şahê xwinkar e. Deway sine Aile sinem de terabe ve çedeme Aile den ana dilimine de terabe ve çedeme Aile gerdena tekel ha girîde Memike te sevê xelatê Aile singo berê te diçimê qumaşê ecemê Aile xwedekînê be dinya min û sînema min ekin wey delalê Ay dîtina van û sînema mueb care Ay Saet xweş. Te band çêkirine ji xwe re, te jî band dagirtine. Te çend band dagirtin, çi demî? Xwedê banda me niho heye, ez karim bandê bidim hewe. Baş dibe, em kêfxweş bin. Yanî te sala çendê de mesela band dagirt? Band be deh, neh, deh sal belkî hebe. Deh sal çêbû. Te, te bandek tenê çêkiriye an hinek di jî hene? Xwedê zehf hene lê belê hema êk maye piyasê de. Yek maye ne wisa? Gelek tu va kilamên ku tu dizanî divê tu hemiya qeyd bikî. Ne hemî çi. Yanî heyf e. Divê ev neyê ji bîrî, ev neyê windakirin. Ji bona wê jî yanî em wek peyvirek aliyê te ve yek aliyê me ve. Em ê hewl bidin tu jî guncav bî, em jî xwe guncav bikî, em bên va hemiya qeyd bikin. Bandê jî em ji te bistînin. Wekî dî jî em hemiya qeyd bikin. Bila neyên ji bîr kirin. Band holê ez karim yanî şewe re dim girt. Ez ji xwe bandê bi xwe nadim. Em ê em ji xwe re bistînin. Erê erê. Pirsgirêk nînin. Apê Hacî em gelek kêfxweş bûn. Mala te ava. Dengê te xweş be, dengê te ser dinê be her tim jî. Û gotinek te dawî heye tu xwazî. Wallahî gotina min Xwedê Teala selametiyê bide. Gelek sağ be. Hîn gureva hewe Pîroz û bimbarek be. Gelek sax bî mala te ava. Yanî ev este dema te gotiye peyvir. Ev peyvir ne ya me tenê ye. Ya me hemiyan e. Em îro hemî jî xwediyê vê meslehetê ne. Yani ev meslehet ne aîdê min e, aîdê te, aîdê kesek du kes e, aîdê civakê ye. Em hemû jî mecbûr in vê mesleheta he xwe li derkevin û pêş de bibin. Xwedê Teala înşallah îslah ke bêxe vê îşî jî ev Nexweşiya heş ortê rabe. Xwedê çarekê bêxte înşallah ya Rabbi. Hêviya me jî bi vî awayî ye. Wekî dîtirik mamoste ji bo dengbêjên niha heyî xwestekî tu bibêjî bangawazîkiya te heye gelo? Mesela tu dixwazî ji bona wan çi bêjî? Ev dengbêjî nû derdikevin ser ekrana kilama dibêjin tu meqamê wan diecibînî, naecibînî, kêm in, zêde ne? Te dî ez bêjim ma ez ê yê welê mesela navdar ji ku de bînim. Yên niha derdikevin. Yên niha niha yê we yê niha niha ma çi ne tu jî ser û ser û bes rast nabêjin. Ne rast nabêjin yanî ez bêjim e wek rexne tu dikî. Hema çawa li hev hatî welê got. Erê ama divê rastiya wê bêjin ne mesela hinek vê li bangawazî dikîn. Em jî vê bangawaziya te bînin ziman yanî kesên ku îro em bêjin dengbêjiyê distrên Heger kêmasiyek hebe divê ew jî hinek dîtirik li ser bisekinin. Hema divê mamosteyê wek te di vê hêlê de xwedî agahî jî divê hinek hişyariyê xwe bîne ziman. Ji bona wê min got mesela tu çi dibêjî, tu çi nabêjî, tarzê waş, gotinên waş, meqamên wa keyfa te jê re tê nayê, kêm dibêjin nabêjin. Mane her kes bêje E xweş dike ma kî dije dewe bitirşe. Ne îsteme em bibêjin ew tê guhertin. Yanî kesê rastî navenda wê îşî de jê fêm dike divê bêjê. Wexte mesele îstemel pê kirî û çûyîn camêra û stirhan û der û miqam dîtîn. Dema kî bêje zane kanî ew însan tiştkê zane an nizane. Belê. Tu zanî mesela tu kê dema tu bibînî tu zanî. Belê. Niha em ê bernama xwe hê me dawî nekirî û em ê ser hevdu me her tu girtî firsata me derfet kete destê me de tu ji me re du kilama ser hevdu bêjîn. Belê. Û em jî bi vê navberê de xatirê xwe bixwazin. Belê Apê Hacî ser ekranê we li Edenê dengê xwe olan da. Me hewl da em hinek sohbet derbarê çanda hunera ku ya alî dengbêjî de çi astê de ye hinek em ser şîrove bikin. Hinek nêrînê wî jî me xwest em bibihîsin. Li vê hêlê de xwedî agahî ye, xwedî tercûbe jî bû. Hinek me xwest em bi we re parve bikin. Bimînin xweşiyê de. Niha em zêde gotinê dirêj nakin. Em ê ser hevdu Apê Hecî Di kilam de jî guhdar bikin. Kerem ke. Ez ê şewera niha kilama Cembelî bêjim. Kerem ke mamoste. Cembelî hem hin dibêjin ya alê Serhedê ye, hin Hekarê ye, hin dibêjin nexê ya alê Mardînê ye. Bêje kîjan rast e nizanim. Belkî Binefşxan ji wî alê Mardînê be ema Cembelî bi xwe ji alê Hekarê ye. Were nûrî cembeliyê min a beje Ale îro şeve welê wê welê wê welê wê Elê welê welê wê Elo şêvarana cembeliyê min û pana guhera cembelîkê delalê Elo li pişt mahalana wala bêje pana sing û biro bedenê binefşxana narî biye fereşîna serê zozanê jorê Wey li cembeliyê min a ştera mane Axey. Were nûrî cembeliyê bêje îşev şeve welê welê elê welê elê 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 Elo şêmlûq teye cembeliyê min û pana çevê min qerimî dayê Elo rêka teye wala devê xwe de heye tinê tewa singan û bera wala ew ê ji hîzî tiya te wilo Elo bavê te ye xay were lorê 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 cembeliyê min lo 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 Elo lorê lorê tu wê xêr û selamet û şahî hatê Elo ji zozanê jorê Way ne wezê bikime qurbana serê te cembelîkê malê Way lê Ehmedê kor bi guhrî Xay Were nûrî cembeliyê min û bide pana lendana cembelîkê Ê min ê dina way lê way lê way lê Elê welê welê Elê welê welê Eloj darê biyê min hejan û şevanî vê şevê Elo pêkefiyê Ayê li cembeliyê min û dewara we me çepilê hevdu bigîr bi revî. Wala we me çepilê cembeliyê keçey bigîr bavê ser çevê Wey lê pîravê xesûyê Xay. Were lûnî cembeliyê min û beje li dana cembelîkê min ê dil haylê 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 êlê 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 Eloj tayê ketê min hejand min şêvanî vê şevê lê be Elo vê sêetê Wala cembelî dewara we me şepile hevdu bigîr birevînê. Wala we me şepile cembelî keşê bigîr bavê ez çe bigî. Way lê pîra me tê xay. Were nûrê cembeliyê min û beje xencera cembelî kê min ê. Mezin hoylê wê wê hoylê wê wê hoylê weylê êlê welê lê welê lê lê Elo cewerî tarî Wala bêje pone rexikî zêre lê bê heyê lê bê Elo yek mêrarê Way lê pane şevaqê dawî bejnûbana binefşxana narên Wala şeve berda bû lê heyê lê Elo ku da darê Wana divê herê xadimê mala bavê te xirab e. Xwedê min nizanî hev qas dixayînî lê bi ax ne tine yarî. Hey. Lê wezê çûme pêşiya wan nêçîrvana min ê guhom guhom xwe dike. Ez ê çûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê êlê berê. Destige min e gî çêbiradim mexsedê.